хӀинца ахь ладоьгӀча хьаваьккхича, 80, даже 90% вай мохк гина бац-кх вай нахана. Эхь ма ду и, дац, шен мохк гина боцуш, шен мехкан хазалла гина йоцуш Ӏаш болу нах. Цхьа хӀун яа динчун ден докъа тӀехула дӀавоьду, цигахь ма хаза ду вари, цигахь ахча а дохкий, массо а ма йохкий, суна ахчано со садаӀа гӀур вара бохуш дерш хуьлу. А шен даймехкан хазалла дӀавахча, массо а кепара, вай, хӀокхахь ма хаза ду, Ӏалилла, хӀокхахь ма хаза хилла бохуш. Цуьнан мах хадо хаа а ца хууш, оццул хаза мохк бу вай. Нах хьал буьйцуш бан бац, ара а бовла, хьовса баха, буьйлабала баха. Обязательно аш шаьш бига безамеш цига некъаш даьхна, массо а ломанца хьайн луъучухула дӀаваха йиш ю хьан, дац, хьалха некъ бацара, маршруташ ю, Министерство туризма цара дӀа а буьгу, Ӏа а бала бу, муслимс кхечу къоман нах дукха боху мел со нохчий латташ. ХӀинца Турци дахча, ша веге карсом дег, ша веге цхьа охьадогӀуш, цхьа тиша меттиг ю, тиша меттехь охьайогӀуш цхьа водопад ю. Иза водопад тӀе воьдуш ша веге ахча а лой, цхьа хӀун динчул 1000 доллар ахча а делла, яхта а лаьцна, ша веге охьадогӀуш водопад. И вай водопад, любой вай водопад, цул а тысяча раз хаза. Цхьа а ма юьйхуш яц, хьала а вахана, просто дӀа а хӀоттана цуьнга, хьайн мала а молуш, догӀу, кӀелла а вахана, царна лийча а лоьцуш, хьажийш ю. Ахь муьлхха вай водопад цул а хаза. Хьайолу меттиг хаза ю, охьадогӀу водопад хаза ю. Цига ша веге дӀа а хӀоттий, цига дӀа а вахана, хьажа ваьлча. Ну, кхин хазнаш ю цига, ну, цхьа меттиг суна гина цига, со вахана цига, водопад ю цига аьлча, хӀун ю аьлла хьажа. Просто охьадогӀуш водопад ю аьлча, охьадогӀуш хи ду цига. А вай долчохь, хӀокхахь кхечу кепара, хӀокхахь кхечу кепара, хӀокхахь кхечу кепара, ша-ша кепара хаза бу-кх вай мохк. Мохк беза беза, даг чохь хила беза, даг чохь ца хилча, иза ларлур бац, и хаза балалур бац, кхийца ца кхийца. Внутренний туризм ма ю, ша ара а бовла, шен буьйлалуш.